Contexto. Le pregunté a mis amigos qué es lo que sacarían de su casa si se estuviese incendiando. La botella de Botella café. de ron. Una botella de café. Sí. 5 minutos después. Ay, no, espera, cambio de opinión y elijo el microondas. Porque si no, como preparo el café. Exacto. Todo en pánico, así la familia Sí. en pánico, todos corriendo hacia afuera y Pablo, no, que se quiten. ¡Abran paso! Hijos de la... ¡Abran paso, hijo de puta! A ver, además, puedes ir a alguna tienda y decirle que te preste un conector y ya te calientas ahí la comida. Sí, definitivamente. Prioridades. Última respuesta.